Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom nkauj muam nraug nus sawv daws txhua txhua tus na. Hnub no muaj sij hawm tau txib txib YouTube peb hnub no, kuv lam tawm 6259 no hais peb los txog ntawm peb tsev neeg Hmoob kev lom zem 6259 no. Ua ntej kuv thov zam txim rua peb tsev neeg Hmoob txhua leej txhua tus na. Txawm kuv hais yog los peb muab hnov kev lom zem 6259 no muaj tsum kev kawm uas yog tias hais tsis yog los thov nej zam lub txim rau kuv na. Hnub no kuv yuav hais tias peb tsev neeg Hmoob tej thaum twb tsis cuag li tej tsiaj ntsuab ntsa tej dlev no thiab. Kuv hais no twb vim yog tau peb hnub no no kuv pom xov YouTube no, peb cov Hmoob mas ib leeg nyob lub teb chaws tias koj tshev kuv kuv tshev koj rau xov YouTube no, coj lus nrhiav nyiaj los tej lawv khav lawv koj kiab koj ntse koj txawj txuj los vim li cas kuv tsis paub tiam sis kuv yuav muab hais tau tej lus kuv tsis nom nkauj tsis tuav tus npe tias kuv lam hais tag nrho ib tsoom neeg ib tsoom zeej ib tsoom peb tsoom Hmoob sawv daws xwb na. Peb tsev neeg Hmoob txhais tes yog txawm nyob thoob puv yim meem ntuj no, yog li Suav teb, Nyab Laj teb, Nplog teb, Amelikas teb, Fab Kis teb, Australia teb, Canada, cov no cov kws teb chaws muaj peb Hmoob coob dua ntais na. Tiam sis peb Hmoob tsis muaj txoj kev hlub kev pab. Tau peb hnub no mej tsis xauj xov YouTube seb tub xes koj khav koj ntse kuv khav kuv ntse koj tshev kuv kuv tshev koj tsis muaj pab tsis muaj pawg. Nyob ua tsev mas kom tus twg tub khav, tus ntse los tus tsuam, tus tsuam los tus tias koj ntse tias koj thuam tus no tus ub. Kuv tsev mas saib yus tsev neeg tsis muaj nuj nqis li, tiam sis tawm los tom ntej lwm haiv neeg mas tsuas ua dlev pum twg ib lo lus los tsis kav hais, pum yus tus neeg twg tsum luag lwm haiv neeg tshev luag tsub luag ua cas luag ntaus los twb tsis kav hais twb tsis kav pab. Yog peb tsev neeg Hmoob yuav muaj txoj kev hlub yam li cov tsiaj tom ntsuab zoov li pab dlev no xwb mas, mej twb pom seb nws twb cov me me yau yau xwb tiam sis nws yeej tej cov tsuv ntshuav, tej tug tsuv ntshuav luaj ua li hov li. Peb tsev neeg Hmoob lam coj tau tub tus cwj pwm yau yau mi mi li tej tsiaj no ces yuav mam meej heev na, yuav txawj hlub tos tsis muaj teb tsis muaj chaw los ib pab tsis txawj hlub no, ib leeg nyob lub teb chaws tias koj khav ntag, lawv tuaj tsis txug yus teb yus chaw, yus los mus tsis txog lawv yus teb yus chaw no ces xwm txheej ua ntsuab ua xyab sau tej no na, sau tej mam internet sau YouTube tej no. Qhov no mas kuv tsis txhaj nyiam rau ntawm peb tsev neeg Hmoob na. Yam li koj nrog lawv xwm txheej li ua nrog tus twg tuaj yeeb ncuab li, koj yuav xav mus txog lawv lub teb chaws yam li peb nyob teb chaws Nyab Laj no ces kuv nrog ib tug neeg li Nplog teb, Thaib teb, Amelikas teb los nyob lub teb chaws twg xwb kuv tsis kav mus txog lawv lub teb chaws na. Txawm mus kuv yuav mus dlub, mus tsis hnov moo, yuav tsis muaj phooj tsis muaj ywg na. Nws nyob lwm lub teb chaws los nws tshev tshev nrog cov Hmoob nyob ntej, cov Hmoob nyob lub teb chaws no xwm txheej ces nws twb tsis xav tuaj peb teb chaws thiab. Peb tsev Hmoob coj tus cwj pwm mas tsis xws li lwm haiv neeg na. Li txawm tawm mus puv thoob qab plab ntuj no los mus txog lub teb chaws los yog li kuv paub mas tsuas yog mus ua luam qhev los los nkaus nkaus xwb. Li nyob Suav teb los yuav ua Suav qhev, los Nyab Laj teb los yuav ua Nyab Laj qhev, Nplog teb yuav ua Nplog qhev, Thaib teb los yuav ua Thaib qhev. Mej yuav mus rau teb chaws vam meej los kuv tsis paub tiam sis yam li tsis muaj kev hlub ces ntshe nyob lub teb chaws twg los yuav ua luam qhev xwb na. Vim peb tsis muaj txoj kev hlub zoo, tsis paub ua pab ua pawg li. Ntawm no nej saib ib pab dlev thiab pab liab no, hnub no Ob phav no xam ntxwb, ob phav no yog ob phav nws tseem mus kev hlub thiab tseem ua paj pawg ne ib tog txwv nywm xwb ib tog ne ob tog ib yam yam na. Peb Hmoob yog tseem mus kev hlub, yam li pab dlev los pab liab no koj txawj hlub koj chov kuv txawj hlub kuv chov. Tsis muaj lwm haiv neeg yuav saib tsis taus peb tsev Hmoob na. Peb tsev Hmoob txhij them txhij coob, coob lub teb chaws muaj. Yog txawj hlub txawj xub pab ces peb tsev neeg Hmoob yuav vaj meej kawg li na. Nej saib ntawm no, tej tus maum nyuj luj luaj no txawm swb tej tus ob nyuag dlev me yau yau no xwb na. Tej pab no, tej pab nyuj no tab txawm tsum tej tus nyuj luj no, txawm tsum tej tus ob nyuag dlev yau yau muab tus no nqa na. Peb cov Hmoob tej yog nkaus cov nyuj no na. Tej pab no los txawj txawj pab na, yog cov nyuj no coob los no nws txawj ua pab pawg. Cov dlev no tuaj mas tsuj tub tsuj nyog tuag, tsuj tub tsuj nyog taug, tub txawj hais nraug na. Tiam sis nws txawj paub ua pab pawg, nws txawj muaj kev hlub, ua ib tug ua nyias ua nyias khav no ces peb tsev neeg Hmoob ces yuav tsum luag lwm haiv neeg luag tsuj luag noj nqaij luag tus no xwb tiag. Yuav luag ua mab suav qhev. Sau zaj zoo saib kawg na. Ntawm no, tus nyuj no, miv ntxwv no txhob tsum cov dlev no muab noj nqaij na. Peb cov Hmoob ces yog nkaus no xwb ntawm na, yog li tus maum nyuj no, yuav tsum luag lwm haiv neeg muab nws txwm muab ua dlaag ua zug rau lwm haiv neeg xwb na. Vim peb tsis muaj, peb tsev neeg Hmoob tsis txawj xub pab, tsis paub xub pawg. Cov nyob teb chaws vam meej los kuj saib cov tsuam tsuam tsis muaj nuj nqis, cov tsuam los tsis paub thov cov ntse cov nyob teb chaws vam meej thiab ces tsis paub xub pab xub pawg, tsis paub xub hlub ces peb tsev Hmoob txawm yuav nyob puv ntuj los yuav tsis vam meej li na. Vim peb coj peb tus cwj pwm tsis xws li lwm haiv neeg. Koj los nyob vaj hauv tsev ces koj khaav koj kiab koj ntse, koj saib tsis taus cov tsev. Tiam sis tsum luag zej luag zog lwm haiv neeg ces ua dlev pum taw na. Pum yus ib tug neeg twg tsum luag ntaus luag ua tshev luag no los twb tsis kav hais ib lus lus li na. Nyob vaj hauv tsev mas cuag yawg xob nthe thaum nag yuav lug li, tiam sis mus dlhau teb dlhau chaw dlhau lwm haiv neeg ces ua dlev pum tw, ua tw nag luag noov xwb na. Li no peb tsev neeg Hmoob yuav tsum xub hlub xub pab thiab muaj kev vam meej na. Ua tsaug ntau tsoom mloog, tsam kuv hais tsis ntxoov tsis txaus nej txhua ub nej siab los thov nej xa ntawv tau qhuab tuaj qhia. Kuv tsis nom nkauj kuv tsis tuav leej twg npe. Txawm tias nej suav dlawg pom zoo los peb muab no kev lom zem ua kev kawm, hais tias tsis yog no los thov zam txim rau kuv ib tug nyuam tub nyob ntawm kuv leeg tias tej thaum nyob ntawm kuv siab xav tias kuv tias peb tsev neeg Hmoob yog yuav txawj xub hlub xub pab ntawm peb tsev neeg Hmoob yuav vam meej heev li na. Nyob thoob ntuj los muaj tshua tshua li na. Yam lus twg los lub teb chaws twg peb twb nyob txhua nyob tshua peb twb paub tag. Peb tsis paub xub hlub ces txawm nyob lub teb chaws twg los peb yuav ua luag mab luag xuav qhev xwb na. Nyob Suav teb los mus ua Nyab Laj qhev, nyob lub teb chaws twg los yuav ua luag qhev xwb na. Ua ke.